Let's learn animals' name. Number 1. Camel. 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 मायने ऊंट. Number 2. Cat. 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 मायने बिल्ली. Number 3. Rhinoceros. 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 मायने गेंडा. Number 4. Goat. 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 मायने बकरी. Number 5. Lion. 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 मायने बब्बर शेर. Number 6. Monkey. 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 मायने बंदर. Number 7. Sheep. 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 मायने भेड़. Number 8. Rabbit. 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 मायने खरगोश. Number 9. Zebra. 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 मायने zebra. Number 10. Snake. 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 मायने सांप. Number 11. Tiger. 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 मायने चीता. Number 12. Dog. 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 मायने कुत्ता. Number 13. Donkey. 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 मायने गधा. Number 14. Hen. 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 मायने मुर्गी. Number 15. Cock. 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 मायने मुर्गा. Number 16. Horse. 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 मायने घोड़ा. Number 17. Cow. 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 मायने गाय. Number 18. Fox. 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 मायने लोमड़ी. Number 19. Frog. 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 मायने मेंढक. Number 20. Elephant. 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 मायने हाथी. #21. Giraffe. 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 मायने ज़राफ़ा. Number 22. Duck. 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 मायने बत्तख. Number 23.
ostrich, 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 मायने शुतुरमुर्ग.